Songo banyere goteba buna banyera gwesomia mange gwetera ase egosoria rero sote namba gendere kubeko moki gwetera ase maigire kwene kibuna maigire ligi ya National Super League ne ligi ya FKF Division twetera iranirira nego timu ya Sportif Nyaburi atirune chikobagie kwarigania timu ya Gusii FC asegeti kyabo chense mo chiri chanya bururu korabuna nyare kobagie gusuka bosio chiligi chitara iranirira asa marieta ne Rafael Nsongo ndi team manager ya Nyaburu Sportif twawate friend igana Gusii FC twabe tokogosoria na onye batwengeire gutwaka chigori sana nemo ase yemo ngagete mupira no rengo muya na roda soe abore meru arenge ngagete kedo tutara chake league ngagete na tokora kebisha maosa iga lakini nande steering ko yo moyo mubire twakire no muya ni team tware gwakia igere eligi igoro so kulingana nchire twakire ngagete nga ntwabateria nga 2 weeks tokora mazoezi nande twirane na baraba mande nande friendly ende batatabiringa na bagocha sekitigi kinya bururu ngagete tuitwe bange bya nande tutara ko social league ngagete ntonyara ka batoka buru feringa na intura nande stiri twabeire ekara ngoligeria Gusii FC na la season barenge byake kulingana na umupira bakire byabare na arambu yabare na barabo still na bara bakosoma mistake temeke lakini ngote banga byabare